You don't have to move. You don't have to move. Girls over here, please. I want you to do the action. Awesome. Here we go, whānau. Whakarongo, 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 whakarongo ake au ki te tangi a reo i runga i te rangi e. E kī ana mai nō wai tō mana e te iwi Māori e. Māori motuhake whakapono tūmanako e te rangimārie e. Ngā kupu kōrero a ō tūpuna nō tua whakahere e. Aue hi, aue ha, kia kaha ki a toa. Toro mai tō ringa ki a Hariu, ki a tō ringa i awhi pono i awhi taku tinana. Aue, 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 aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha mau whakaroto nei. Pikitia! Pikitia e ngā iwi kia rewa ki runga. Ngā taonga, ngā matua, kua ngaro i te pō. Aue, aue! Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha mau whakaroto nei. Ia wehi! Awesome, whānau! Whānau, I just want to do one more thing. Can everybody say, kia kaha? Kia kaha. Ki te kōrero Māori. Ki te kōrero Māori. Okay, that's our sentence, whānau. We're going to do it all together, okay? I'll do a countdown. Tahi, rua, toru, whā. Kia kaha ki te kōrero Māori. I know we need to practice it. I know, here we go. Tahi, rua, toru, whā. Kia kaha ki te kōrero Māori. Whānau, thank you so much. Thank you so much.